Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa afika kale pamalo pano. Ndikuonanso ndithu akuluakulu ena monga T.A. Kyungu ali pamalo panopa, T.A. Kaomba ali pamalo pano, agomani ndithu aliso pamalo pano, akubanja alipo ndithu pamalo pano ndi cholinga chofuna kuzapereka ulemu kwa amene anali tate wa dziko lino. Ndi mene tikuchitira kuno kulilongwe mwina mongo kumbutsana kunena kuti a Hastings Kamuzubanda anamwalira pa 3 November mchaka chimenechi cha 1997 ndipo iwo anayikidwa mwezi wa Disemba chaka chomwecho. Ndiye ndikofunikira kwambiri kunena kuti amalawi tiziwakumbukira anthu tamanena zokuti tsogolera amene anali wa masomphenya misewu imene timayionayi zitukuko zimene timazionazi anali munthu amene anali woyambirira kuonetsetsa kuti dziko la Malawi lili pabwino. Ndiye apa ndilinso ndi ena amene ndikufuna kuti ndicheze nawo. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Tsiku la lero la Kamuzu Day tilikumbukire motani? Tsiku la Kamuzu Day ndilofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndipo tiyenera ulikumbukira chifukwa cha ntchito zabwino zimene Dr. Kamuzubanda anagwira komanso banja lawo zimene linachita. Mwenena kuti ntchito zabwino zimene Akamuzubanda anagwira, mwina mutatambasulako ndi ntchito ziti mwa zina zimene Akamuzubanda anagwira mu dziko la Malawi? Akamuzubanda atabwera kuno anatitsogolera pophwanya chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland. Anatitsogolera polimbikitsa chipembedzo, maphunziro, mwachitsanzo Kamuzu Academy, ulimi wa makono, mukumbuka ma-EDD amene anatsekulidwa nthawi imeneyi. Komanso kulimbikitsa umodzi, unity, pakati pa anthu a dziko lino. Anali munthu okonda kuti anthu ache akhale ndi umoyo wabwino, akhale wolimbika pa ntchito, komanso atha kukhala anthu odzidalira pa chikhalidwe chathu. Mwakambapo nkhani yonena kuti anali munthu okonda umodzi. Ukuona kuti pali kufunikira kwaje mu tsiku la lero lino kuti zimenezi tizipitirize kumakhala limodzi mwabata ndi mtendere? Chitukuko kuti chiyende bwino mdera mdziko, anthu mwene okhala okondana, ogwirizana, ochita chinthu limodzi kuti china chilichonse chofunikira chipite patsogolo. Andi anatimangira Kamuzu Academy imene yathandiza kwambiri kuti tikhale ndi ana ena amene aphunzirapo akutithandiza ma department opambana, makampani opambana. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene momotu ndi imene tayankhulira ndi atiye Akaomba amene ndithu amafotokoza kunena kuti Akamuzubanda anali munthu wokonda dziko lawo ndipo amakhulupirira kwambiri nkhani ya umodzi. Apanso ndili ndi amodzi akubanja amene wandithu ndi Akeni Kandodo amene tikufuna kuti ticheze pano. Takulandirani bambo Kandodo. Zikomo kwambiri. Nkhani tu ya lero ndiyokumbukira amene anali bambo wa dziko lino woyambirira a Hastings Kamuzubanda. Ngati akubanja mumakumbukira motani za tsiku limeneli? Ife ngati akubanja tsiku tikufuna kwambiri kuziwa kuti ndi tsiku limene timakumbukira malemu Kamuzubanda, ndi tsiku limene anabadwa. Ndifosangalala kwambiri kuti chaka chino boma la Gwapo latithandiza kwambiri ma preparation onsewa takatupa limodzi ndi boma. Ndipo ndifosangalala kwambiri tikuyamika president athu Arthur Professor Mutharika kuti athandiza kuti mambo ukhale wapamwamba ngati mmene mukuoneramo. Kupita chitsogolo mukuona kuti amalawi tizitani makamaka pofunabe kutsunga ngodya zimene mtsogoleri wathu woyamba wa dziko lino angatiphunzitse? Ife tikuganiza kuti fundo zimene Kamuzu anakhazikitsa kukageza mozama ndi fundo zothandiza dziko lililonse kuti litsatire fundo zimenezo likhoza kuchita bwino. Choncho tikulimbikitsa Malawi kuti apitirize kukumbukira ndi kugwiritsa ntchito makupangira amene Kamuzu amapereka. Kupita chitsogolo tsiku limeneli mukhoza kukonda kuti tipange zotani? Zambiri zinachitika kale ndipo zikuchitika. Chimene tikupempha mwina kuti tionjezere zochitika ndi kukonza malo ano pamanda pano monga muona kuti mpanda kukalibe kufika mpanda wabwino kuti pazikhala sekiwa. Komanso pafunika ofesi, komanso pafunika library, pafunika malo kuti pathu makhala zionetsero ukatunda amene Kamuzu amagwiritsa ntchito.
anthu akubwera pano aone manda komanso aone zina zimene kamuza kugwiritsa ntchito kani magalimoto zina zotero. Tikatero nditi value ya panopo ikwera kwambiri. Kuti pano kubwera matourist osiyanasiyana komanso ibina amalawi ambiri amabwera pano kudzaona. Nditi tipake improve malo ano kuti akhale malo apamwamba kwambiri. Achinyamata amene abadwa kumene mungawauze zotani amene mwina sakudziwa bwinobwino zakamuzo mawu anu otsiriza kwa achinyamata amenewa angakhale otani? Mawu anga ndi olimbikitsa achinyamata choyamba alimbikire sukulu chifukwa kamuzo zimene amafuna kuti anazipita ku sukulu. Chachiwiri tipitize mapeka ulemu kwa anthu akuluakulu wasazitsogolere athu atikatero ana wakula anthu abwino amwambo komanso zawo zayendera chifukwa olochauta amafuna ana akhale amwambo komanso azimbika ntchito komanso mayambika sukulu. Ndathokoza kwambiri. Amene wotu anali Ken Kandodo kuyimirira akubanja kufotokozapo ndithu kuti kodi ngati akubanja tsiku limeneli alikumbukire motani. Apa tutaona mlendo olemekezeka Alfred Gangata afika pamalo pano ndipo iwo atengedwa ndithu kupita ku pamanda pamenepo kuti akaone komanso pamene posachedwa pompano ukhale mwambo oyala nkhata ukhale ukuyambika. Ndiye bwanji ndikutengereni pamwamba pamenepa tuone kuti kodi pamenepa pakuchitika zotani. ali pala anthu ena amene abwera olemekezeka enanso tawaona achipani cha Malawi Congress koma sanavale za mawanga alipo mpano. Taonanso makamaka amene wa second deputy speaker amene wa Victor Msowa alipo mpano ndipo akupanga ndi mmodzi mwa anthu amene akhale nawo makamaka anthu akuluakulu amene ali pano. Komanso taona onena kuti pali azibusa osiyanasiyana amene apepire pamalo pano. Pata tiyankhula nawo. Kunenazo kuti mwambo umenewu ndi mwambo wa Malawi wonse ndipo pasapezeke munthu wina ovala makakachi pane chifukwa ichi ndi chinthu cha dziko lonse. Iweyo utazungulira pamalo pano ukuona kuti pakuchitika zotani? Zoonadi pamalo panopo tinezoona palibe amene wavala makakachi pane. Ngati ikuoneka nsalu yonena kuti mwina ndi achipani ndi yomwe mwina pali nkhope yakamuzo. Tinaona mwina di anthu ena achipani azipani zina anabwera pamalo pano kuti pagali moto atadzadzana awabweza zimene ndingafotokoze ndi zimenezo. Nkhani ina pano tifuna kuti tione kunena kuti kodi china chimene chichitike ndi chani pamene anduna olemekezeka akubwera kukakhala pasi. Pamene papa zimene zichitike zonena kuti anduna awa makamaka amene wa Alfred Gangata ndi amene ayale nkhata pamalo pano. Akayala nkhata akubanja nawonso ayala nkhata zawo zosiyanasiyana ndi mmene zokhalira pano pa Kamuzu Mausoleum.
Mene moto ndimene ndikuchezera ndi Rebecca pano pa Kamuzu Mausoleum pamene ndithu pali mwambo umenewu wokumbukira amene anali mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzu Banda. Apa ndikuti mlendo olemekezeka akupita kukakhala pansi ndipo kusanjako ndikati ndione mama Kazamira amene anali official hostess nawonso afika pamalo pano ndithu kusonyeza umodzi umene tili nawo kugwirizana ngati Malawi kukumbukira tate amene anali wa fuko lino. Mongo kumbutsana kunena kuti tate wa fuko lino amene anali Hastings Kamuzu Banda anali munthu wokonda zamalimidwe ndipo iwowo amakhulupirira kwambiri kuti anthu tizilima amanena mobwereza kuti chuma chili munthaka amatanthauza kunena kuti Amalawi tizilimbikira pa nkhani imeneyi yolima pa nkhani yokhala ndi chakudya chokwanira. Dziko limene lili ndi chakudya chokwanira anthu ake amachita chitukuko, anthu ake amakhala athanzi ndipo Kamuzu Banda zimenezi amalimbikitsa kwambiri. Bwanji apa timve nyimbo ya fuko la dziko lathu. Sikoma kwambiri tikoza ukhala. Your Honor, distinguished ladies and gentlemen, before we commence our program this morning, let me humbly invite Sheikh Baisi to grace this occasion with a prayer. Sheikh Baisi, please. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ala kulli hal wa fi kulli hal. Tukuya mikani ya Mulungu. Kumawa kwa siku la lero chifukwa chotipasa moyo kutisusa pa ntchito ya imfa imene tinalayo usiku ndipo tikuya mikani chifukwa chosongana malo ano pamene tili pa ukumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino amene adatichosa m'manja mwa Asamunda ndikutipangisa ife ukala oyima patoka pozilamulira. Allah mtsogoleri amene sitimakumbukira chabe koma anagwira ntchito yayikulu kwambiri ngakale kuzipembezo kumene adatumikisa zimene zonse zikazi kupezeka ndi kupembera mmene akufunira. Tikuya mikani Ambuye Mulungu pakati patu pali anduna amene ayimirira mtsogoleri wa dziko lino amenenso ino mudamusanga nokha mu chaka chino cha 2026 kuti akale mtsogoleri wathu mudasonya chala chanu ife nkumalizira dziko lonse la Malawi nkusanga iye ukala mtsogoleri wathu. Mpase ninso moyo wautali lunda komanso ndi chikondi. Tikuya mikani Ambuye Mulungu pamene wina aliyense asongana malo ano kudzayikira umboni za mtsogoleri wakale Dr. Kamuzu Banda amene anagwira ntchito yayikulu yotamandika ikuoneka ndi maso zimene anagwira ndaye imene mpaka pano zikuoneka. Ambuye mulemekezeke, lemekezani wina aliyense amene asongana malo ano chifukwa chosayikira umboni umenewu. Lemekezani amene akulamulira kuchokera president, nduna zake, ma MP, makansala ndi onse amene akugwira ntchito mboma mozipereka. Tikupemba Allah mwapaderanso. Lemekezani wina aliyense amene akugwira ntchito ina iliyonse ya mdziko muno akale wa chikondi wogwira ntchito pofuna kutukula dziko lathu osati kubwezeza mbuyo. Tapemba izi kuchokera kwa atumiki anu amene anabwera kalekale kuchokera bambo athu Adamu
Abrahamu kusafika Nowa ngakalenso Mose, Davide, Solomoni komanso Isa kapena kuti Yesu kusafika pa mtumiki Muhammad wa salama onsewa mafaza chikondi ambuye mulungu dalisani nsongano uno dalisani mapembero ano muli monsemo tipangeni chikondi chano ambuye mulungu. Amen. Thank you very much, Sheikh. Honorable Alfred Luwani Gangata, MP, Minister of Youth, Sports and Culture. Honorable Victor Musowa, MP, First Deputy Speaker of the National Assembly. Honorable Justice Bruno Kalemba, Representative of the Chief Justice. My Lord, Chief Justice Richard Banda, retired. Honorable Simplex Chichora, MP, Leader of Opposition in Parliament. Mrs. Jane Zanjalimodzi, Representative of the Kamuzu family. Mama Cecilia Tamanda Gadzamira, former official government hostess. Major General Lakson Piri, Representative of the Chief of Defense Force, Malawi Defense Force. Commissioner Mavuto Mbobo, Representative of the Inspector General of Malawi Police Services. Your Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi, and Dean of the Diplomatic Corps, and all members of the Diplomatic Corps here present, all senior government officials here present, Honorable David Kambalame, Regional Governor of the Democratic Progressive Party, and all members here present, all paramount chiefs and all traditional leaders here present, Honorable Gift Nanguni, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all members of Parliament present here, Your Worship, Councillor Peter Alex Banda, Mayor of the City of Lilongwe, the officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. Your Honor, today, 14th May, is a significant day for the Malawi nation as we honor the life, legacy, and leadership of His Excellency, the late Ngwazi Dr. Hastings Gams Banda, the first president and founding father of our nation. This day serves as a moment of national reflection, allowing us to acknowledge his important roles, remarkable achievements, and the positive contributions he made to the development of Malawi. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, today highlights Dr. Banda's enduring contributions to national building, particularly his unwavering focus on education, agriculture, and infrastructure development. His vision laid the groundwork for progress and growth that continues to benefit our nation. Furthermore, this day provides an opportunity for all Malawians to reflect on the ideals of unity and national identity which were central to Dr. Banda's three-decade rule. In recognition of his profound impact, we will honor His Excellency Ngwazi Dr. Hastings Gams Banda today through a solemn wreath-laying ceremony and a service of worship. This event will be held under the theme Kamuzu, the benchmark of servant leadership, uniting Malawians and prospering together. Muchichewa, Kamuzu, chisanzo chabwino cha usogoleri wotumikira anthu, kuyanjanisa Malawi ndipo wachitukuko. Yona, it is therefore very important that today we unite and let us come together in remembrance and celebration of Dr. Banda's legacy. As we continue with our program, our guest of honor will lead us in paying homage to the late father and founder of the Malawi nation by laying the first wreath at Dr. Banda's final resting place. During the wreath-laying ceremony, the Malawi Defense Force Brass Band will be performing songs appropriate for this occasion. At this moment, I would like to humbly invite our guest of honor, the Honorable Alfred Luwani Gangata, MP, Minister of Youth, Sports and Culture, to lay the first wreath. Your Honor, please.
1 2. One, two. Tsopano mwambo woyala nkhata wayambika kuno ku Kamuzu Mausoleum, ndipo amene anali woyamba kuyala nkhata anali Alfred Gangata. Mukuwaona mchithunzimo akuchokera ndithu kukayala nkhata yoyamba pamalo pano. Ndithu zimenezi ndi zomwe zikuchitika kuno ku Kamuzu Mausoleum pamene tikukumbukira tsiku limeneli la Kamuzu Day. Iwowa ndithu atiyalira nkhata yoyamba Alfred Gangata. Ndimene ndithu tikuchitira konkuno kulilongwe kuchokera pamenepo ndithu amene ayale nkhata yachiwiri ndiochokera kubanja amenewa ndi mayi Jeni Dzanja Limodzi amene wandithu akhala kuyimirira family yonse ya Kamuzu. Ndiye pompano timveso ndithu a master of ceremony akulekeza kuti akayike nkhata. Tisamayende pakati pa paredi, tiziyenda kumbuyo kwa paredi. Tisaende pakati pamene pakuyenda anthu amene akuyala nkhata. Tiende kumbuyo kwa tumene mondimene zikuchitikira pompano pa Kamuzu Mausoleum nkhata yoyamba yayikidwa. Her leaf will be Mrs. Jenny Dzanja Limodzi representing the Kamuzu family. Awaitana ndithu ku mayi Jeni Dzanja Limodzi kupanga represent Kamuzu family, koma apa amene tikuonera kukhala ngati akuyimirira ndi Honorable Khumbize Kandodo Chiponda ndi amene akukayimirira ndithu kuyala nkhata malo mwa akubanja. Amene wakumati kuyenda ndithu kukafika patsogolopo ndikuti asilikali amene avala makaka ofira ndi akuda akumawapatsa nkhata imeneyi kuti apite akayale ndithu pamanda pamene papa amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino Kamuzu Banda. Nyimbo ndithu imeneyo kuchokera ku bandi imeneyi ya asilikali kuyimba pasipasi. Anthu ochuluka ndithu akanabwerabe pamalo pano, ena ima mutalibe ndithu, koma ambiri akusenderabe chifupi ndi cholinga chokuti akhale nawo limodzi pamwambo umenewu. Apa asilikali aja awapatsa ndithu mayi Khumbize nkhata, akuyenda pang'ono kupita ndithu kukayika nkhata yawo pa manda a malemu Hastings Kamuzu Banda. Next, let me now invite Mama Cecilia Tamanda Gadzamira, former official government hostess, to lay the next wreath.
Zikomo kwambiri. Tsopano nkhata zathu zotsatira atiyalire ndi Traditional Authority Chinyama and Group Village Heads Chiwengo, Mphonongo, Chayamba osewa kuchokera ku Kasungu. Ndipo nsewa akayala nkhata zawo pamodzi. A Traditional Authority Chinyama, Group Village Heads Chiwengo, Mphonongo, Chayamba osewa apite kukayala nkhata zawo pamodzi. Zikomo kwambiri mafumu athu. Now let me request Honorable Victor Musowa, MP, First Deputy Speaker, representing the Speaker of Malawi National Assembly, and the Honorable Justice Bruno Kalemba, representing the Chief Justice of the Republic of Malawi, to lay their wreaths.
Next leave will be laid by Major General Lacson Piri, Army Commander representing the Chief of Malawi Defense Force, and Mr. Mavuto Noel Mbobo, Commissioner of Police, Central West Region, representing the Inspector General of Malawi Police Services. Next is Her Excellency Dr. Nancy Saungweme, Zimbabwean Ambassador to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps.
Next is Honorable Gift Nankhuni, Member of Parliament for Lilongwe City Center constituency. Next is Honorable Ben Chakame, Chairperson for Center for Multi-Party Democracy, representing all political parties in the country. Lastly, Your Honor, let me humbly invite His Worship Councillor Peter Alex Banda, Mayor of Lilongwe City Council, and Mr. Clement Stambuli, Chief Executive Officer, Lilongwe City Council, to lay their leaves.
Thank you very much, members of the brass band. Your Honor, distinguished ladies and gentlemen, this marks the end of the leaf-laying ceremony. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.